unyana womntu asukiswa. Babebona umuntu oyohlupheka. Babebona umuntu oyohlupheka kodwa yena ayibona kufike ixesha lokuzukiswa konyana womntu. Amen. Ngoba wayezazi uba wayezalelwa ntoni. Uthi ohlabelelayo crucified lay behind the stone and he lived to die. Wayengaphilela udlubomu Yesu kodwa wayephilele ukusidlisa ubomi. Hallelujah. Ngoba isono sangena kwigadi yase-Eden ngo-Adamu wokuqala. Athi uPawulos kodwa owegqibela u-Adamu ngowasegadini yaseGetsemane. Lo wokuqala wayesisidalwa esidaliweyo kodwa lo wokugqibela was the life-giving spirit. U-Adamu yena uhamba ngenyawo but he's the spirit. Adamu uhamba ngenyawo kodwa he's the life-giving spirit. Life-giving spirit. Now simbona ke kwezi ncwadi zontathu ze-Gospels ezalwa ephila. The age of 30 he begins his ministry. It took only 3 years for Jesus because xa uhamba ecebeni likaThixo awudingi ixesha ngoba lo ukuthumileyo ungapha kwee-boundaries zexesha. Ngoba ndishumayele ndicela ukhupha nje itawuli yam. Amen. Thank you, Jesus. He is out of the boundaries of time. So the Bible tells us, iBhayibhile iyasixelela ukuba uYesu wazalwa. I'm sure izolo kushunyayelwe kakhulu apha amazwi asixhenxe. I'm not going to go there. Wazalwa kwenzeka konke ukwenzeka uzofika namhlanje. But into ke ngoku singayo namhlanje kukho indoda ogama layo kuthiwa nguPawulos. Le ndoda yindoda oyibona uqala kwakho uyibona kwincwadi yezenzo. Uqala kwakho uyibona le ndoda uyibona ikhohlakele kakhulu and ikhohlakelele amaKristu. Ndifuna uyazi le ndoda ukuba asithethi ngomntu ongena past, asithethi ngomntu ongena weaknesses, asithetha ngomntu ongena buthakathaka, sithetha ngomntu ofana nam nawe. uPawulos. So uPawulos xa siqala umbona simbona eyotshutshisa amaKristu. Ijeni yakhe iyahamba afike kwenye chapter apha athi sesendleleni eqhubekekayo yokwenza lo msebenzi wakhe siwaziyo. Adibane nombane umbethe awe phansi. iBhayibhile yamithi akakhanga axelelwe mntu, uba ngibani uthethayo ngoba wavilizwe lisithi Sawule mthuthisela ntoni. Akabuzanga uba ngubani uthi Nkosi yam ndikwenzeni. Utha yena uthi Nkosi yam akakatsho uba uYesu ndim. Uthetha nje ngezwi lakhe because xa sefikile efuna ukuthetha nawe akho kushumayela uzawushumayela kuwe. Uzawuphakama usebhedini uthi khwitwa ndifune etaweni. Ngitsho nabo abangekafiki ezimini yabo apho bangasophumla besezibhedini zabo bavinti biphakamisa bengakhange baxelelwe sithi uba kutheni. Bathi ndifuna nje okwendawo engathithi Yesu, ngoba kaloku xa sifeyilile ukumazisa ebantwini uzawusazisa. Hallelujah. Now Paul wadibana nombane angazange wadibana nawe ebomini bakhe. Now lo mbane uza ufike uthethe ngelizwi uthi Sawule mtshuthiselayo. Kaloku ndim uYesu Kristu lo mtshutshisayo. Now ndiyaqonda uba uPawulos wayenombuzo ukuba uthetha ukuthini nxa esithi ndinguYesu Kristu lo umtshutshisayo mna ndibe ndizazi nditshutshisa abantu abakhonza uYesu Kristu. Kaloku uThixo uyintloko yebandla. Then ibandla lingamalungu omzimba wakhe. So xa utshutshisa imzimba utshutshisa intloko. Ngoba you can never detach the head from the body. Now yile nto avela uYesu esithi Sawule untshuthiselayo. Now since kwaye le ndoda ihambe i-establisha amabandla. Iqale kwibandla laseFilipi yali-establisha yashumayela yalishiya liqhubeka. Yaqhubekeka yahamba ityala amabandla. Now ewuhambeni lwayo lokutyala amabandla bekukho ingxaki because the issue was that
he came with news that were threatening the existing religion. Now, nansi mistake yamayuda ile yokucinga ukuba ibuKristu yi-religion. That was the problem. Because abazange abapostile kwincwadi yezenzo uqala kwabo beshumayela uqhubekeka phambili emveni koba kufike umoya ingcwele zange ubave besithi thina singamaKristu, zange ubave besithi thina sizise inkolelo ethile, kodwa besinxibe refer to themselves singamakholwa. Now, meaning that they are not subscribing to religion, but they subscribe to faith. Into yoba ngamaKristu ivele Antioch engangoba belandelelwe izenzo zabo safumaneka zifana nca nezikaKristu, kodwa aba bangamaKristu and injongo yabo yayingekho kubancoma kodwa yayikukubagwagwisa, yayikukubagxeka, yayibathuka. Now bayithatha bayiformulate as irreligion because they wanted to qualify Christianity to their living space. Now, that is one of the mentalities that will kill believers about Christianity. Leyo kuthimba thina singamaKristu by religion. No, asingamaKristu by religion. In fact, asingamaKristu ngokwethu. Thina singamakholwa by faith. Singamakholwa by faith. Now, the life of a believer or of a Christian, in order to qualify the language, the life of a Christian is a life of believing, because you get saved by faith. You get saved by grace through faith. You only need faith to access this grace. Asa ukholiwe ufika uthi ncamashunge nangaphakathi. Khumbula la ndoda yelizwi lesibili emnqamlezweni ithi kuYesu uzundikhumbule wakufika embusweni wakho. Bhayibhile lithi yayingiminqamlezo emithathu ukaYesu sesiphakathini ingumnqamlezo ingumnqamlezo. La madoda ayebekwe ecaleni kwakhe ayanile. They were there because they sinned. Now the Bible says ithi enye yawo ukuba ungunyana kaThixo nyani sisindise usindise nathi. Yathenya umoyiki na uThixo thina silapha ngenxa yezono zethu kodwa yena akenzanga nto. Ithi iBhayibhile le yesibini indoda yanesithilelo. Oh God, yanesithilelo esizamfakela usindisweni. Yathi mna andikwazi ube ndimbuza imibuzo emininzi lo mntu. Yathi kodwa into endiyicelayo ku-inye ukuba usundikhumbule. Nathi into eyenza le ndoda uba yohluke yi-perception eyaba nayo ngoThixo. Oh God, yakholelwa uba lo mntu unendlela yokumfaka embusweni kaYehova, andikwazi uthetha naye noba kanjani. iBhayibhile yami wathi uYesu wamjonga wabona ukholo lwakhe wathi nene ndithi kuwe wena uyaba noma eparadesi. Indoda kaloku lena enezono, indoda lena emoshileyo imphandle is because he's a criminal. Kodwa izono ezayo nobugwenxa bayo abayivaleli iparadesi. Kodwa ngoba ukholiwe ukuba ndiyakufaka eparadesi kulungile. Ngeli xesha ngomso uzakuba nawe. Verily I say unto you, yavela salvation by grace through faith. In the absence of izenzo. Izenzo zabe zikhona zisithi wena ubelonge emnqamlezweni. Ifile ikhona wayivala uYesu ifile. Wathi amatyala wakho asusiwe. Wakho bizelwe kwindawo entsha. Bisa ngoba iparadise kabani. Ndithandela le nto uthetha ujonga mna wanokholo lweparadise. Wanokholo lweparadise. Hallelujah. Lembona yamjonga uYesu. Oh. Le ubuthixo bakhe leyo qala ibubonela ukuhlekisa ngabo. Uba xa ukwesi state awukwazi uba nguThixo. Awukwazi uba nguThixo. Ndifuna ubeka into ethi sumdelela nxa eze esebuntwini okanye sumdelela nxa eze kwilevel yakho. UnguThixo nanxa eze kwilevel yakho. Xa eze kwilevel yakho akazange kwi-place of belonging kodwa uze kwi-place of assignment. Ngoba xa esihla uhlela uzosindisa. Yesu ufuna nesiphambanweni.
ndisegoba ulahlekileyo. Funane mnqamlezo. Hayi Nkosi yami. UnguThixo nje unamandla. He could have called 10,000 angels to come and save him from this saga, but he chose not to call them for the sake of you and I. Now, ukhona indoda iMpawulos ibhalela ibandla laseKolose. Ibandla laseKolose laliselifikelwe zimfundiso ezingezizo. Now uPawulos ngelixesha usejele ubandliwe. Enye yeeleta ayibhala ebanjiwe. Uyamqaphela umpostoli uPawulos. Amaxesha amaninzi kwiincwadi azibhalileyo uzibhale esejele. Ida ngaphakathi okanye ekhonkxiwe kwi-house arrest okanye elinde i-trial kodwa bezibhala ebanjiwe. Athi abaphicotho beBhayibhile kusengxakini kanye naba wayibotshelelwe nabo. Ngoba kaloku wayibothelelwa kweli cala ngento esazibizwa ngokuba zii-bonds. Kwela cala lingaphaya kule bond yakhe kukho isoja limgadileyo elenzela uba noba lithe lalala limve nxa ifuna ukuhamba. Ibhayibhile ithi wayeyibhala ileta nobupha athi noba ndikhonxiwe nje mna with the bonds kodwa ivangeli yona the gospel indaba ezilungileyo they cannot be changed. I can't be changed, fine, but the gospel is not mine. Come on. And therefore it can never be changed. Wathi siba kukho ingxaki uPawulos ngowabanjiweyo ushumayeza namajoni kwelaa cala aphume sengathethi laa nto beyithetha ngoyebengena ngenxa yoba kaloku le nto kuye ayizondaba ezilungileyo. Wathetha ngayo kwincwadi yamaRoma chapter number 1 wathi andinantloni ngeendaba ezilungileyo ngoba kumzinga mandla kaThixo ayisela emsindisweni. Now uyibhala le ncwadi ekhonxiwe uPawulos ubotshelwe iindaba ezilungileyo. Now ingxaki yayile yokuba apha wayehamba khona ethetha ngeendaba ezilungileyo ube wacaphukisa amayuda ngoba amayuda ayesakholelwe kakhulu kwi-religion. Religion yabo yayibaxelela kukhona umesiya ozayo. Umesiya ozayo uzawushintsha lonke ihlabathi. But i-religion yayingavumi ukubenza uba baqonde uba an ordinary person okhule phambi kwabo abamaziyo nguye lo Mesiya. Ngendlela bebemazi ngayo bakhona abantu abathi lo simaziyo usindisiwe namhlanje, lo simaziyo bakuvulela ifayili bathi kaloku siyamazi wabulala abantu abathathu siyamazi, ebekhupha izisu phambi kwethu siyamazi ngoba kaloku abantu bahleli nje bagcinene neefayili zabantu. No man, ayinoba ngumesaya lo. Siyayazi izibhalo zona abaprofeti babethethile ngokuza kukaMesiya kodwa ayikwazi uba ibe nguye lo. Ikwazi uba ibe nguye. IBhayibhile xa siba imisebenzi yakhe ithetha ngaphezulu komlomo wakhe. Yile yatshintsha uPawulos engashunyayezwanga ndoda. Wagxothwa uPawulos engagalanga oyile. Wagxothwa esentlango eyedwa enguye noThixo. Watsho uThixo wamnika indoda ezawufike imconstitute ebantwini ogama layo lingu-Ananias. IBhayibhile ithi waye waba blind for 3 days. Wavela uAnanias icimela indoda enguPawulos ingaboni, wavela in the vision. Ngoba sometimes uThixo uyabavala abantu amehlo ukwenzela uba isityhilelo sisebenze. Yatyhilelwa le ndoda ngo-Ananias uba ikhona indoda eza kuwe. Khona lezakuwe zakunceda. IBhayibhile ithi wavela uThixo uAnanias esithi ukhona uPawulos usendaweni ethi ufuna wena udinga wena umbeke isandla. IBhayibhile ithi wathi wakuvuleka amehlo wakhe abantu bebembone esiza ephethe ikrele lokutshutshisa abakholwayo bambone jika ethetha indaba ezohlukileyo kunezithetha ngoMesiya. IBhayibhile lami ithi wayesoyikwa ngabantu ngoba bayamazi ikakhulu amaKrestu including abapostile. Bathi xa bembone buya songena sohlala nabo bathi siyakwazi kaloku wena. That is why in salvation imfundiso yakho kufuneka ibe ngawe noThixo. Funeka ibe ngawe noThixo. Makube kanti umvile uThixo xa usesizweni
ngoba abantu baza kufeyila noma basindisiwe abantu baza kufeyila bethetha ngezulwimi. uPawulos wayengavanga ngoThixo ngawayejikile xa ethethwa ngabapostoli. Amen. iBhayibhile ithini? Now uPawulos ubhala le ncwadi ke namhlanje eyibhalela ibandla laseKolose. Ibandla laseKolose ithi imbali yalo laliselingenwe zimfundiso ezirongo. Lalingenwe zimfundiso ezirongo. Kwanye ezo mfundiso kwakho imfundiso ebizwa ngoba yi-animism. Imfundiso kanye inkolelo yokukholelwa kwi-forces of nature, the spirit of the sea. The spirit of people were no longer worshiping God. They were worshiping the spirits that were controlling the sea, the forest, this, that, all those kinds of beliefs. So, inkolelo ezininji ezivelileyo. Animism is only one of them. There were a lot of beliefs that were coming. So babefuna ke ngoku ukufaka le mfundiso ebandleni to a point that even some of the believers bebesebetshintsha ilwimi bathetha le nto ithethwa ngabantu. Waze indoda ethiwa ngu-Epaphras eyazana noPawulos yayixela imbilini yayo uPawulos uba mpostile bazana uPawulos akazange yena alityale elibandla. He never planted this church of Colossae. It's not like Galatians, it's not like Corinth where he is the founder, but kweli ibandla, it is because inhliziyo yakhe it was for the body of Christ, not for a denomination. Amen. So wayebhalela elibandla as abantwana bakaKristu esiva i-concern ngo-Epaphras nabanye babazalwana ebazi bekwela bandla. Now waqonda uPawulos xa kukho into enje andikwazi ukuhlala nje ngoba uEpaphras kwinontsika yakhe kwingcazelo yakhe uthi sekuyekwe nangothetha ngoYesu ebandleni. Kukho iimfundiso ezintsha, ii-doctrines ngee-doctrines that are rising zifika zicekela imfundiso kaYesu phantsi. Ndithe xa ndiyijonga imbali yeli bandla laseKolose ndayibona imbali yebandla in the current time where doctrines are rising left, right and center. Intention yazo ikukunyathela i-doctrine of Christ enhloko bayenze ingathi yiyona nto incinci. Let me tell you, when we remove the doctrine of Christ from the pulpit, we are removing the cause of salvation. Intoni insindiswa ngaphandle kwaKristu? Intoni insindiswa ngaphandle kwaKristu? Andikhathali noba yimfundiso ethe iBhayibhile. Now ithi lembali, the issue here was philosophy. Philosophy yayikhulile. Abantu abazinkcuba buchopho, abantu abafundileyo bezophicotha le nto beza nepen namaphepha bezothi ayisafuna uke siyijongisise le nto yobuKristu ingathi naku kungenzi sense. Ntoni le kuvela intetho ezithi hayi man le nto yi-colonialism. Benza political statements, but uYesu ufe because he was a political rebel, not the savior of the world, trying to demean isithunzi sikaKristu. That's ngoba ndimna kodwa ibandla lanamhlanje ndibona lifana nqwane laseKolose. Kukho iimfundiso ezivukayo, but we refuse to stagger from the truth. We refuse. We shall continue to proclaim the Lordship of Christ above all doctrines. Abashumayeli philosophy. Abashumayeli imfundiso sizawuhlala. Ithandithandayo ziyakhula zibe ziitrend zigqithe ashiye kuYesu. Ebile bangena kwiperiod yobakhalela ngamanzi, bangena kwiperiod yobakwenza leya, bangena kwiperiod yabafaka babathwasise babe besathi basibiza ngobuKristu. Shiyeke ngamandla Yesu lingamandla, shiyeke uYesu Kristu ayinkosi, lushiyeke usindiso lusiza ngaye. And oh my God, you must notice all these doctrines azinantetha ithetha ngobomi obungaphakathi. Do you know why? Because buza ngoYesu kuYesu kuphela. It's the only thing they cannot fake. That is why bazocapitalize on the success,
bakapitalize ngeprosperity, bakapitalize ngokwenza kwezinto yonke laa nto kuza kwemali, but they will never say ukuba uyabona ke this class uyabona ke le beach usezulwini bazothi iza kunika imali, iza kuphilisa. We have come, we have stooped so low to a point that we stand in the pulpit and capitalize on the needs of the church. Singamshumayela uKristu. iBhayibhile ayifika ku chapter number 1 ufika azazise uPaulos, the book of Colossians, chapter number 1 azazise. Then aqhubekeke kwa chapter number 1 enze umthandazo. Ndiyawuthanda umthandazo wakhe. Good God. Umthandazo wakhe ayingomthandazo othetha ngezinto ezininzi, kodwa ngumthandazo oveza ubuKristu bukaKristu. Ubulela ngomthandazo uthi we always thank God for we always thank God, the Father of our Lord Jesus Christ, when we pray for you, since we heard about your faith in Christ Jesus and the love that you have for all the saints, because of the hope laid in heaven for you. Because Paulus in Epaphras is that Christ was losing preeminence in the church of his own. Bandleni lakhe uKristu akusathethwa ngaye, bandleni lakhe uKristu akasamiswa as the pillar. Nangoku abanye bathetha ngaye kube yile weekend, uqhitha kwale weekend basawuyeka uthetha ngaye. Ndifuna ukumemezela that noma ingagqithi ipasika, lahlatywe lethu ipasika, lahlatywe naphakade, asikwazi ukuma singayimemezeli inkosi engiyesu. Noma siyazithetha sizizonazisa ngaye, because prosperity is our portion, but it comes through Christ. Healing is our portion, but it comes through Christ. Redemption is our portion, it must come through Christ. Masize ngoKristu zonke, masingabi namntu uma ngaphambi koThixo nomntu. Ngoba kaloku iBhayibhile in the book of Timothy, there is only one God, and there is one mediator between God and man, and that is the man Jesus. Send this on fire. Enza umbulelo womthandazo athethe about the preeminence of Christ. But he is the visible image of the invisible God. Ngoba xa lilahleka ibandla alidingi into ezininzi, lidinga ukukhunjuzwa about the lordship of Christ over the church. Lidinga ukukhunjuzwa uba ebengafanga ngengekho kwale nto ilibandla, kwa ezi keyboard ezithomo ngezingekho, ukuba ebengafanga sesisazi nje uba kukho into ethiwa yitawe, kungenxa uba kukho umntu owafayo efela izono zethu ukuze nathi songelele ubunganini. This gathering was made ukuze thina sihlale sikhumbuzana kaloku ukuba kukholo wathi sinyukunyuku simdaka wasifela ukuze asixolele izono zethu, asinike ubulungisa esingamsebenzelanga. Amen. The visible image of the invisible God, and in him all things hold together. Kuye njengoba nilahleka nje, njengoba ngathi niphuma ngapha nangapha, yazini uba nizawulahleka nibethe until nibuyele kuye, ngoba izinto zonke they hold together in him. Amen. In him. Amen. And he is the body. He is the head of the body, the church. Amen. He is the beginning, the firstborn from the dead. Kekho ayike wavukela ekufeni uKristu. Amen. Fika chapter number 2. Ngene asithi we are alive in Christ. Verse number 6. Therefore, as you received Christ Jesus, the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith. Sanohamba kwimfundiso zefilosofi, sanohamba kwitrends ezifikayo, hambani kuye uKristu. Esanazisa yena ekufikeni kwethu nevangeli, hambani kuye, hambani kuye. You see that no one takes you captive by philosophy and empty deceit.
according to human traditions, according to the element of the spirit. Uzama ulungisa ibandla eliqoqosha uba ndivile uba nilahlekiswa ziimfundiso ezikhoyo, kodwa andifuni nisuke kwimfundiso enkulu nemfundiso ephilileyo engoKrestu, ngoba kaloku ibandla xa lisuka kwimfundiso kaKrestu lizawuqala ukushumayela iheresi. And verse number 11, in him also you were circumcised with a circumcision made without hands, by putting off the body of flesh by the circumcision of Christ, having been buried and in baptism with him, in which you were also raised with him through faith in the power of the working God. I think I go verse number 14. He has forgiven all our trespasses by cancelling the record of the debt that stood against us with the legal demands, that he set aside, nailing it to the cross. Namhlanje ke bangcwele xa ndizawuvala silapho kwendawo sizokhumbuzana uba kusekho tyala limileyo, kusekho tyala wonke amatyala wawafela emnqamlezweni, kusekho tyala limileyo. Noba ipasti yakho inyukunyuku kanjani akusekho tyala lifike lime nobukhulu bukaKrestu. Unguye athi uPawulos xa ethetha ngaye, in him we live, in him we move, and in him we have our being. His name is Jehovah Jireh. He is the beginning, he is the end. He is Alpha, he is the Omega, the firstborn from the dead, the creator of all creations. His name is Jesus. He is the greater I am. He is the cause of every living thing. Heaven is his throne, and earth is his footstool. He is the creator and the cause of all things. Little pipe and lamb, that in him all things are holding together. I want us to know that some will trust in chariots, some will trust in horses, but as for us, we will trust upon the name of the Lord. For the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and they're safe. 1,000 may fall on our left, 10,000 on our right. But as for us, it will not harm us. Come and see Ambanendota. See Ambanendota. Eya Komitu.